Hnub no peb tuaj niam tais na, niam tais nyob puag pem toj siab zoo li no na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no ces wb tus ua ntej ntawm no, cov niam tub ua ntej ntawm no ces yog kuv tus niam hluas hab nws ob tug me nyuam na. Peb ces tuaj niam tais ces niam tais cov toj roob hauv pes, peb ces tuaj puag pem txoj kev liab liab puag pem no tuaj na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, es caum peb mus peb tus niam tais seb nyob puag pem toj siab seb peb tus niam tais yuav txom nyem npaum li cas na. Kuv niam tais lawv ces kuv niam yug kuv lawv ces txom txom nyem kawg nkaus li os. Pem no los los nag tshauv thiab kev mus nplua ces peb tsheb mus tsis taus ces peb muab tsheb tso qhov no na. Ces niam tais lawv ces mus ua no puag tid na. Pem no ces toj roob hauv pes los nag tshauv kawg nkaus li os. Hais peb lo lus rau no tias peb mus xyuas niam tais os. Peb ces tuaj mus xyuas niam tais nplua nplua kawg nkaus li. Ib tsoom saib sawv daws uas nej caum kuv los ua ntu zus. Kuv cov txiv tub thiab kuv tus txiv hluas lawv mus puag tid na. Kuv ob txiv tub thiab txiv hluas lawv ces yuav ploj puag tim nram no na. Ces tshuav kuv tus niam hluas wb lawv qab thiab tus me ab no, peb lawv qab xwb na. Toj roob hauv pes no mas kuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Thaum yus tseem nrog yus niam yus txiv nyob mas tej no yog yus tej chaw ua hauj lwm tas li xwb, tab sis yus mus ua neej ntev ntev lawm ces rov qab tuaj zoo li teb chaws txawv txawv kawg nkaus li. Me ab mus tsis taus es yuav kom ris thiab no lawm yog. Ne los kuv ris, es koj niam thaij, koj niam thaij, pab thaij video rau kuv. Los mus rau tus niam laus eb koj na. Tus niam laus eb kuv tus me nyuam, peb mus xyuas niam tais os. Kev nplua nplua li na, no no thiab os. No no kuv tus me ab mus tsis taus lawm. Nce toj muab muab ceg mus tsis taus thiab os. Lub neej nyob toj siab es txom nyem, niam tais nyob deb kawg li os. Tuaj mus xyuas niam tais ib zaug mas sab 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 thiaj mus txog niam tais xwb os. Tej no lawv luaj du du tag zoo nkauj tshaj plaws yog. Thaum peb nyob es hav zoov xwb twb tsis luaj. Peb tuaj puag tim lub roob puag tid tuaj na. Peb txoj kev mas nplua li nplua, sab li sab. Peb tuaj deb kawg nkaus lam nyuam qhuav txog qhov no xwb. Tas plaws lub daj roob no mas zoo nkauj kawg nkaus li. Ntsia ntsoov puag nram lub zos ntawd mas ntsuab xiab zoo nkauj xwb os. Nej ib tsoom phooj ywg pab nrog peb saib thiab. Nyob qhov no thaij tib peg kom zoo nkauj puag nram tag no mas zoo tiag li. Tej no roob toj siab no li no cua tuaj ntxiag xwb txias txias neeg li thiab. Ntxhab ntxhab rau puag nrad, peb yuav mus txoj kev no tshwm plas puag tim roob. Nplua thiab os. Peb mas mus xauj niam tais deb tiag li ib tsoom phooj ywg, nyob toj siab mas nplua tiag yuav ntog thiab os. Kuv tus niam laus twb yuav ntog hov no tiag na. Nplua nplua kawg nkaus li. Cia peb Peb mus txog peb tus niam tais lub tsev mas txom txom nyem li ib tsoom phooj ywg. Txom txom nyem los tseem nyob deb deb kawg nkaus li thiab. Peb mas tuaj tuaj sab tag. Nyias ua nyias neej tas ces tuaj tsis tau xauj niam tais thiab. Tshuav peb leej niam mas txom nyem ntsuav xwb, nyob puag pem tej toj siab khwv khwv heev os. Ib tsoom phooj ywg saib, tej no pos huab niab os, cua tuaj ntxiag, txias txias siab kawg nkaus li no. Txiv hu tuaj no. Dab tsi os? Ub, yog nej nkiv os. Peb tseem tuaj a. Tsis niaj lub os, peb tuaj ua ke, peb tuaj txog tom nej os. Peb nqos puag tim lub roob tid tuaj. Koj ntiav ntiav vauv mas twb yuav tshwm mas. Vauv mas tuaj ua ntej os, wb tseem, peb tsis, peb tseem lawv qab puag tom qab zeb. Vauv lub tuaj wb coj tuaj, peb tseem los tuaj mas. Kuv tus niam laus tseem tham dees na, yawm txiv hu tuaj hais tias peb mus txog yawm txiv lub tsev los tau no na, peb tseem tsis tau txog, peb tseem mus deb deb kawg nkaus li na. Txoj kev no mas nce sab kawg nkaus li os, tej qab zeb no mas muaj paj los zoo nkauj kawg nkaus li no ib tsoom phooj ywg. Peb tuaj mus saib niam tais sab sab thiab tham lus txhov txhov qa li, txhob xav li cas. Tsoom phooj ywg saib, yog hais tias nej saib pom no ces pab caum saib peb thiab os. Yuav zaub saum tej zaub toj siab xwb na, tag paj los zoo nkauj kawg li thiab. Tau ntev kawg nkaus lawm, mam tuaj txog ib zaug es txawv kawg nkaus li lawm tsoom phooj ywg saib. Kuv tus niam tais mas eb kuv tus me nyuam mas mus sab kawg nkaus li os. Kuv muaj ob tug me nyuam lawm na. Sab sab kawg li, txog qhov no tiaj tiaj lawm nws mus mus tau na. Peb tus ntxhais me mus tau na, vim hlub kawg nkaus li, zoo nkauj kawg nkaus li na, teem pauv tshaj plaws li. Os, niam tais ces lub tsev tim no, niam tais lawv cov tsev ces nyob tim no na, ib tsoom phooj ywg saib. Mus txog niam tais li, mus yuav txog niam tais tiag, niam tais nyob tim no, mus yuav txog niam tais tiag tiag. Txog niam tais li ntag lauj. Mus yuav txog niam tais tiag lauj. Sab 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 tuaj tsis taus hab. Nej tuaj txog ntxov no. Noj mov nej twm sis ua los noj. Lawv noj mov tag no na. Ho tus nram no ces yog kuv tus dab laug hlob lub tsev na, kuv niam tais lub ces nyob puag pem cov tsawb no pem toj no na. Tus saum no ces kuj yog kuv tus niam hluas thiab na, kuv ces yog tus thib ib kiag. Es tus saum no ces yog tus thib peb os, tus es me nyuam lawv qab no ces yog tus thib ob na. Kuv cov viv ncaus coob coob kawg, tseem tshuav ib tug puag tom no thiab na. Cov viv ncaus kuj coob kawg nkaus li. Tus no yog kuv tus niam laus thiab na. Peb cov viv ncaus coob coob na. Peb cov viv ncaus ces rau tug li na, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tuaj txog kuv tus dab laug thiab niam tais lawv lub tsev lawm tiag tiag na. Nej siv no tiag, ntim nyob nyob tsev los? Niam tais lub tsev lub pem no, lub no ces kuv tus dab laug lub xwb na. Niam tais lawv ces txom txom nyem ces lawv yeej nyob tau tsev txom txom nyem zoo li no xwb na, ib tsoom saib sawv daws na. No ces txog niam tais lub tsev li. Nej tuaj ua ntej peb. Koj tsis nkag koj ncaws koj tau khub kauv ntawm los? Nplua tiag lauj. Ntxawm nyob tsa tuaj ntxawm nplua los. Kuv niam lub tsev nyob no na, kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub tsev ces txom txom nyem thiab nyob tib lub tsev khaub hlab zoo qhov nej pom no xwb na. Kuv niam nkawd kuj yug tau peb coob coob kawg tab sis nyias mus ua nyias neej tag ces txom txom nyem kawg nkaus li na. Lawv noj vaj voog mas nkos nkos kawg nkaus li. Ua, nej siv noj nqaij tiag. Lub tsev khaub hlab.